hna nih kan thil kan man deuh khawhnak ding caah suggestive selling timi in zuar khawh a si. Cucu zei bantuk dah a si ti si cun thil cawtu nih a kan halmi lawng leh si loin khan kanmah lei in mihi a um, mihi na duh lai maw ti bantuk in ruahnak cheu in zuarmi kha a si. Tahchunhnak kan chim ahcun mi pakhat nih coffee a kan cawk tikah Happy coffee na ngei maw tiah a kan ti tikah khan mah minu mah mipa nih khan happy coffee a duh zong kha a si kho men i mileng a ngeihnak hnga caah a mileng caah coffee pakhat khat tuahpiak a duh hna zong a si kho men. Mi tampi nih cun happy coffee nan ngei maw kan ti kan ngei ahcun ngei a si i a va man ko a ṭha ko nan kan ngei lo caan ah kan ngei lo tiin khan a dong tawn. Cucu si loin khan suggestive selling kan timi cu happy kan ngei lo nain Sunday kan ngei mangki kan ngei hei ti bantuk pawl in khan le khawh si. Cu lawng si loin khan angki a kan cawk tikah mah angki hi mah bawngbi he aa tlak mah yong he hin aa tlak hihi cu mah bantuk phanhan he aa tlak hei ti bantuk pawl in ruahnak kan cheu chih hna tikah customer thil cawtu pawl nih khan an angki he aa tlak dingmi phanhan an angki he aa tlak dingmi bawngbi ti bantuk pawl zong kha a kan cawk chih khawh. Khakha suggestive selling nih hin kan ruah lo in macun customer pawl nih an ruah lo in khan thil kha an cawk khawh deuh tawn. Chan tampi ah cun customer pawl nih khan an duh an herh ko na tiin an duh an herhnak kha an thei lo, an chim lo. I mi tampi nih cun customer nih an kan halmi lawng kha kan leh hna tikah kan ngeih caan ahcun kan man ko, kan ngei lo caan ahcun a dang a tangmi kha ruahnak kan cheu ti hna lo tikah kan kan man tawn lo. Cucaah cun hi suggestive selling timi customer pawl ruahnak cheuh bantuk in thil zuar kan kan.